Muito boa tarde, muito boa noite ku mas um live pa povo di Cabo Verde. Povo di Cabo Verde, nos inimigo é nós mesmo que é povo di Cabo Verde. Povo di Cabo Verde é maior inimigo di povo di Cabo Verde. Nos é inimigo di nos próprio kondisons di nos própi família. Povu di Kabu Verdi sa ta pensa na ten un vida midjór. Pa ten un vida midjór, nu ten ki muda kel ki sta mariadu pa nu poi kel ki kel ki é midjór. Si nu kontuina ku kel ki sta mariadu, jamais nu ka ta ten un vida midjór. Kabuverdianus i kabuverdianas, si nu kre mudansa na nos vida, nu ten ki muda feraménta. Si bu sta na bisikleta, bu ta munta móta. Si bu kre, si bu kre ba ma bu ta ten karu, bu ta ten kamion, bu ta ten avion, bu ta ten elikópteru, bu ta ten, bu ten un tendénsia. País dizenvolvidu Es dizenvolve désdi kantu es tinha buru, kavalu, es ba ta krese, es ba ta produzi, es ba ta produzi, ti ki gósi es ten navi spasial ki ta ba pa lua i pa otus kes satéliti ki é pa ba faze trabadju. É un país ki ta ki ta kontinua ta produzi i povu di Kabu Verdi ka ta produzi i povu di Kabu Verdi ta gosta di mizéria. Kabuverdianu ta ama mizéria. Kabuverdianu ta ama prubléma. Kabuverdianu ta ama vive nun situason penozu. É pur isu ki nu tene pai ta pari ka ta rezista mininu. É pur isu ki nu tene pais un monti, sima mi, sima N ta papia na nha live, pais un monti ku monti mudjer ku raparigas, pamodi kabuverdianu ka ta ama Kabu Verdi. Si nu ta ama Kabu Verdi, nu debe ama dentu di nos kaza. Si bu tene un governanti ki ka sa ta sirvi, bu ten ki tra-l pa bu poi kel ki sa sirvi. Abo bu ka pode mantém ku mesmu porkaria ki bu tinha antis. Si bu kar ka tene travon, bu kar ka tene ka tene embriagem, bu kar kuzê ku ta faze? Si bu kar ka sen kondisons di anda, si el sa ta anda ta para, bu sa leba-l mekaniku tudu dia, bu sa ta paga un monti di dinheru, kuzê ku ta disidi? Ta fla, no, pa kar li so en prejuizu ki dja el da-m ta da pa N kunpra un karu. Nton dja N para N sa kunpra un karu novu, N ta muda di karu ô N ta muda un karu di sugunda mon. Kabuverdianu ka ta muda. Kabuverdianu é pobri. Kabuverdianu na stranjeru ta móre pobri. Na un país ki ta da oportunidadi di bu invisti na Kabu Verdi, di da-u tudu kondisons, kabuverdianu ta difende mizéria na Kabu Verdi. É tristi, gentis. Úniku povu kabuverdianu ki pode salva Kabu Verdi, resgata, é imigranti. Gentis, N sa spera nhos. N sta spera nhos pa nhos konpartilha. Nhos obi, nhos para li, gente. Gentis, nhos para li pamodi kel é sugundu live ki N sta ta faze. Komu é admisível bu ta odja un país sen imigranti ka pode invisti, imigranti ka ten hotels, na no 2 milhon di imigranti ka ta txiga 1 por sentu di imigranti ki ten investimentu na Kabu Verdi. É inadmisível es situason. É tristi e lamentável. Purkê? Kuzê ki sa ta ben kontese? Nu tene nos fidju, nos netu ka sta ba Kabu Verdi futuramenti. Tudu nhos ki sa ta odja lives ki ami N sa ta faze. So nu bedja, nhos ta ben odja nos fidju i nos netu ka ta ba Kabu Verdi, bu ta fla, nhos, primeru kuza ki ta pasau pa kabesa, bu ta fla, Alex falaba ku nos es asuntu li. Purki riseita di Kabu Verdi é fetu pa imigranti. Rikeza di Kabu Verdi sta na imigranti. Imigranti ki é fábrika, imigranti ki é mina di pitróliu, di diamanti, di oru. Kabuverdianus i kabuverdianas ki sta na diáspora, nhos sa ta ser mau ku propriamenti Kabu Verdi. Nova jerason di Kabu Verdi ka tene kau di bai. Ka sta kondisons na país. Si é prezenti, futuru, futuru ka izisti. Nhos obi li, para di N konpartilha, gentis, nhos diskulpa-m. Futuru ka izisti. Nhos sa ta obi? Futuru ka izisti. Ki izisti é prezenti. Si bu poi pé di midju, bu planta pé di midju, bu ta kodje pé di midju i bu ta kontinua ta planta pé di midju. Un país ki ka ta produzi, abo ku kondisons di djuda-l produzi, bu ka ta dexadu produzi, bu ta fika ta difende kel pobreza di povu, bu ta manda bidon, bu ta manda kontentor, bu ta manda karu, bu ta fika na kel un sirkulu la. Abo bu sta kontribui pa mizéria di nos povu. Nos nu sta ta kontribui pa mizéria di nos povu. Si N sta ta faze live li, nhos oia gosi, N sta ta blokia live di tudu manera. Mas nha objetivu é Deus. Nos salvason sta na Deus. Pô nha mon, eu te ajudarei. Es luta li é un luta prigozu, é un luta pa algen valenti, pa pesoa ki ten diterminason i ki ten konvikson. Nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos li, muitu inportanti, kabuverdianus i kabuverdianas, ok? Nhos spera N konpartilha, djentis, nhos konpartilha, purki mi N ta faze live, mi ki ta konpartilha live, nhos sa ta odja? Mi ki ta konpartilha live, mi ki ta projeta live, mi ki ta skrebe live, mi ki ta interpreta live, mi ki é realizador, mi ki é produtor. Abo ki sta di kel ladu la, bo é kuzê? N ta faze-u es pergunta li. Kuzê ku pode da Kabu Verdi? Po Kabu Verdi ka ten di da-u. Kel-li ki é pergunta ki N ta faze kada un di nhos. Kuzê ki bu ten di bu da Kabu Verdi? Kabuverdianus i kabuverdianas, kuzê ki nu ten di da Kabu Verdi? Nhos responde-m. Kuzê ki nu ten di da Kabu Verdi? Nhos responde-m, djentis. É bidon? É manda nos família dinheru? Nu ta bedja. Nos fidju, kenha ki nos fidju ta manda? Si se pai ku se mai sta na stranjeru. Si nho, nhos imajina li, ano nu ta manda dinheru pa Kabu Verdi pamodi nu kre djuda nos família, ki é nos mai, nos pai, nos irmon, kili kila. Ma nos, nos fidju ka ten irmon, ka ten pai na Kabu Verdi, nen avó. Nhos ta ntende prigu ki nu sta ta ben vive? Kel-li é piór di ki krizi di Rúsia i Ukránia. Pamodi kel u ki sta ta ben kontise ku nos é nos povu, ki é nos ki é pai, ki kria kel própi inimigu di nos povu, ki é nos fidjus, inkonsientimenti ka ten ligason ku Kabu Verdi. Ami N ta manda nhas família dinheru na Kabu Verdi pamodi N nase la, N konxe-s la, N kria la, es vive djuntu ku mi, es da-m bokadu kumida, otu é amigu, otu é amiga, otu é duenti, otu é otu é na karinhu roda, kada un di se manera. Pa mi N ben di Kabu Verdi. Ma pa un algen ki nase na Merka, na Europa, i na, i, i, na Merka i na Europa, el é ka nase na Kabu Verdi, el ka nase na Europa, modi ki, modi ki el ta manda? Kual historial? Kual historial di un fidju ki nase na Europa i na Merka pa manda pa Kabu Verdi? Nhos responde-m. Si el é ka konxe ningen la. Nhos responde-m. Nhos responde-m, djentis. Eli ta txoradu, agu ka ta sai di odju. Primus i primas, tius i tias, subrinhus i subrinhas ka ta konxe konpanher, ka ten ligason ku konpanher. Na kel múzika di Titina, Téra Lonji, Téra lonji ka ten jenti jentil ta kume jenti. Nhos obi li u ki N sa fala ku nhos ka ten présu. José Maria Neves ka ta papia-l pamodi e ka ten el dentru del. E ka ta ntende, e ka ta konprende. Ulisses ka ta konprende, nen sturiadoris, ningen ka sa ntende-l pamodi mi N sa ta trabadja fokadu. fokadu na Spiritu Santu. Ami N sa ta foka na u-ki sta i di kel ki es sa ben da frutu. Si tudu kabuverdianu ki sta na stranjeru, ki anos é kuazi 3 ves populason di Kabu Verdi, nos nu sa ta kortadu rilasionamentu ku Kabu Verdi. Nu ka pode ten prizidenti pamodi ten ten nasionalidadi fransês, un kuza é ten ki ten un nasionalidadi. Anos governu di Kabu Verdi. Nos fidju dja no. Nhos ba ta ntende. Nu ka pode vota na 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 e, na autarkia porque no nu ta vive fora di país. Ma ami N ben di mai, N ka pode vota na mai, ami N ben di praia, N ka pode vota na praia. Ago nha fidju ki nasi na Merka ta vota ago na kuzê na Kabu Verdi? Nu ten di legislativa, resensiamentu na Merka vota 4 mil algen. Ago nu faze un studu un studu mental. Nu faze un studu mental, ok? Si nos ki nase na Kabu Verdi, ki sta tudu li na Merka, vota so 4.903 kabuverdianu, agora na nos fidju ki nase na Merka, ki ka konxe Kabu Verdi, ki ba féria pa 15 dia, o 20 dia, o 30 dia, ki ba féria, un turista, Ai, kantu votu ki ta ben fika di diáspora pa Kabu Verdi? Nhos risponde, gentis. Gentis, nhos risponde pamodi kre nhos ka ntende nada. Nhos ka ntende nada. I nhos sta surdu, nhos sta segu, nhos ka sta ta odja nada ki N sa ta fala. Nhos ka sa konprende kriolu ki N sa ta fala. Abo, anos nu ben di Kabu Verdi. Anos é más di 600 mil li na Merka. Ben di Kabu Verdi, xa N poi, ki ben di Kabu Verdi, xa N poi ki ben ku vida, sima nu sta li, anos é un 300 mil ô 200 mil duranti 50 anu. Inda ku sta ku vida. N ka sta fla kes ki móre, nau. Mi sta ta fla ki nase na Kabu Verdi. Txeu-m poi, di 50 anu, algen di 50 anu pa baxu, a, di 50 anu pa ti atual, ô txeu-m poi, 60 anu, pamodi algen inda di 70 anu ta vive. Di 70 anu ti atual, ki nase na Kabu Verdi, vota sô 4 mil algen. Nau, 4 mil nau. É ka 4 mil. Pamodi abstenson. Ouvi más abstenson di ki votus. Ouvi 16 mil algen na abstenson. E, e Gomes Leal, pa bu insentiva uh, vota, ten ki ten risensiamentu. E risensiamentu ka sta midjor, porque ka ten pulítika di risensiamentu. Abo bu ka pode pensa na ba Kabu Verdi si bu ka kunpra bilheti pasaji. Djenti, nhos ta ntende kuzê ki N sta fala ku nhos? Abo si bu tene bu família, nhos sa ta pensa ba féria la Japon. Bu ta ba aeroportu sen bilheti pasajen ku bu família, ku bu fidju, ku bu mudjer? Nen bo so konta mas bo ku bu família, ku bu fidju, ku bu mudjer, ku maleta, ku tudu kuza. Abo bo ka tene, bu ka tene bilheti pasajen, bilheti é ka bendedu. Óras ki txiga na aeroportu, kuzê ki es ta fla? Na, bo ka, bo, bo, non di bilheti. Bu ta, bu ten ki bai pa check-in. Óras ki bu bai pa check-in, ki é meza di vota. Bu ta pa check-in, es ta fla si, da-m pasaporti, da-m bilheti pasajen. N ka tene bilheti. Vou dja sta tudu fitxadu, dja bendedu tudu bilheti, nton bu ka pode viaja. É ka sin? É kela ki sa ta kontise ku kabuverdianu. Nos fidju, nos netu, nos fidju, nha fidju, é inposível vota pa Kabu Verdi. Nha fidju, é inposível vota pa Kabu Verdi pamodi ka ten pulítika di trabadja na pais ki é pa fidju ten es asesu a Kabu Verdi. Nha fidju ka pode ba faze un investimentu na Kabu Verdi pamodi se pai ka ten investimentu na Kabu Verdi. Si pai nos ki ben di Kabu Verdi, ki ta papia kriolu, ki konxe tudu beku di praia, ki konxe tudu beku di mai, kel di Fogu konxe tudu di Fogu, ki nu sabe ken ki é prizidenti, ken ki é prizidenti di kamara, ken ki é veriador, ken ki é diputadu, ano nu konxe tudu algen. Nu ka ta dexadu ago nos fidju ki nase na Merka, gentis, nhos intende, nhos ka sa ta intende nau, ma ki nase na Europa, ta, ta invisti na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Anos é inimigu di Kabu Verdi. N sa ta tra kel konkluzon li dia após dia. Ma óra ki nu bedja, dja ka vale pena bu ben obi ku Alex pa bu entra opinion. Óra ku sta na fralda, riba di kama, bu ta fla, Mos, si nu sabia, nu djuntaba ku Alex. Pamodi u ki Alex flaba nos é kel ki sta. Bu ta oia bu fidju ta ser doutor, médiku, injinheru, tudu kuza, ma e ka ten nada di afinidadi ki é kabuvernidadi. Pamodi abo na bu bedjisi ku sa iduka bu fidju pa ba Kabu Verdi? I ten un kiston ki é muitu inpurtanti, N ka sa ta oia pulítika di algen raforma na bedjisi pa ba vive na Kabu Verdi. Pamodi kuzê ki sa ta kontise? Ami N fla nhos, anos é inimigu di Kabu Verdi. Kabuverdianu ki é inimigu di Kabu Verdi. Nhos intende kuzê ki N sa ta fla nhos? Abo si na Mérka ku ten suguru di vida, si na Mérka ku ten suguru di saúdi, si na Mérka ku ten bu kaza, bu ten bu família, bu mudjer, bu fidju, bu netus, ago bu sa ta larga bu netu, bu sa larga bu netu na Mérka ô na Europa, pa bu ba fika la Kabu Verdi sen netu? Nhos responde-m. Djentis, nhos, nhos, nhos ka sa konprende, nhos ka sa ta ntende nada. Abo, bu ten bu netu, 4, 5 netu, bu sta ku bu 70 anu, riformadu, joven, ta resebe bu dinheru na kaza, diskansadu, ku bu saúdi, ku bu médiku, ku tudu kuza. Bu sa ta larga Kabu Verdi, bu sa larga Merka. Abo ten pamodi na bedjis senpri ta ten prubléma di tenson di vista, di bu ta ten várius prubléma pamodi mákina ta sta disgastadu. Fígadu, estômagu, otu é kanser, é un monti prubléma ki sa ta ben. Anhos nu sta na festa, nu sta na palma, nu sta na Merka, nos imigranti txeru maleta, kili kila, ma no nu tene nu tene un kuza ki sta ta ben. Nos vida sta ta enkurtisi, nu ten, mo mi kazu N ten 50 anu, nha vida ka ta pasa mas di 40 anu di li pa frenti, ka ta pasa. E pode txiga 20 o 30, di li 20 anu Ulisses pode sta dentu, Ulisses sta dentu kaxon, Zé Maria Neves sta dentu kaxon. Abo nos tudu nu sta ta projeta pa kila. Agora kiston sta li si li. Ki kaminhu ki nu faze pa nos fidju pa ba pa Kabu Verdi? Nha jenti, nha jenti, kel-li go ta da-u dor di kabésa. Nu para li, N torna da pa tras pa N torna splika nhos. Pamodi kriolu é pou da ku po pa ba pa kaminhu, pur isu ki guvernantis ta ta xobra. Nhos odja li, abo, ami N tene 50 anu, 50 anu ku 30 anu ta da-m 80 anu. Si N ka kuida nes 30 anu mi na alimentason, na deta, na saúdi, izersísiu, faze u ki é saudável i tanben ami na 50 anu go N sa faze go ki invistimentu na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Abo si abo na 20 anu, na 30 anu, na 40 anu bu ka faze invistimentu, ago é na 50 ku 60 anu ku sa ta bedja ku sa faze invistimentu na Kabu Verdi? Nau, para. Para li. Abo bu ta ben raforma. Ma abo bu médiku é li. Bu suguru di vida é li. Abo kabuverdianu ta invisti na bedjis. Abo tudu povu ki kre dizenvolve ta invisti na juventudi. Nhos ka obi? Nau, nau. Xa N torna rekapitula. Xa N torna da pa tras. Pa nhos pode ben na nhos. Pamodi é pa ripiti nhos ba mo kriolu, mo kriolu é li. É un tristeza, é uma lástima. Nos ki sta na stranjeru, nos vida é li. Nu ka ten vida na Kabu Verdi más. Nos ki nos mai ku nos pai móre na Kabu Verdi, kel kaza ki éra di nos, ka ten nos mai, ka ten nos pai más. Kes irmon ô família ki sta na Kabu Verdi, es ki ta toma kónta del. Ô ta bendedu, bu ta toma bu dinheru, ten pa stranjeru. Purkê li ku ten bu mudjer. Nhos obi, kabuverdianu é dodu. Kabuverdianu é ka bon di kabésa, nau. Abo, si bu pai ku bu mai ta viveba na Kabu Verdi, pamodi es, ses kaza, es ten ses lar, es ten ses vida, es ki pari mininu la. Ago bo ki sta li na stranjeru, bu ten bu mudjer, bu ten bu fidju, bu ten bu kaza li, bu sa vive na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Gentis, nu tene un prubléma ta ben ki nhos ka sa ta, nhos sa tudu. Ségu. Kuzê ki un kabuverdianu ta ba faze Kabu Verdi? Kabuverdianu ta ba faze Kabu Verdi ba féria. El ta bai pa Natal, el ta bai pa fin d'anu, el ta bai pa Nossa Senhora da Graça, Nossa Senhora da Luz, nha Santa Catarina e nhu Santo Amaro, Santa Cruz, nhu Februário, festa di órgãos, festa di Porto Mosquito, festa di nha Santana, festa di Cidade Velha, festa di nhu São Felipe, festa di kel-li, festa di kel otu, festa di kel otu. Kabuverdianu di Fogu ta prugrama se féria di akordu a festa. Kel di Mai ta di akordu a festa di ten ten várius festa na diferentis kumunidadi. La Mai ten nhu Santu Antóniu, ten festa nha Figera, ten festa na tudu tudu zona di dentru di Mai ten se padroeira. Nhu San Juzé ki é na Kadjeta. Ah, Nton, tanbê na Fogu ten nha Santa Katarina, ki na nha Santa Katarina ten nha Musteru, ten Bandeirona, ten nha Son Filipe na praia, na Ilha di Santiagu, ten tudu. Nton, imigranti ta ba Kabu Verdi prugramadu se féria di akordu a se munisípiu i a movimentu di algen txeu na se lokalidadi. Dispôs, el ta ben trabadja más un anu ô dôs anu pa el torna ripiti omésmu kuza. La óra ki el ba fésta, el ta bai ku txeru maleta, dinheru na bolsu, mudjer, mininas di tudu manera, pikénas di tudu manera, duénsa di tudu manera, fidjus di tudu manera ta dexadu, nen ka ta sabedu, ta paridu moku. Ta dexa mudjer na stranjeru. Imigranti ka ta ba Kabu Verdi ku idukason en termus di sustentabilidadi pa ki nos povu pode produzi. Pamodi ka ten mákina, ka ten pulítika, ka ten stratéjia, ka ten ideolojia di un imigranti pa txiga, pur izenplu, la na, la na, pur izenplu, la na Mai pa fla si, nau, Nu sta ta ben nu sta ta ben ten dos barku di peska na mai. Ka ten. Ou é São Filipe, ou é Fogo. Fogo, um moço de Fogo fala, Fogo, se txeu investidor americano e de Fogo. Txeu alguém de Fogo, você tá vai investir na Fogo. Fazer casa é investimento. Fazer uma loja é investimento. A volta fazer uma loja, você compra tudo na chinês. Ou você manda na bidão para bem, que é que é bom investimento. Agora, kantu mil algen, kantu mil algen di Fogu ki sta na Mérka, kantu algen na Fogu ki tene loja na Fogu, ô ki tene investimentu na Fogu? Afonso, responde-m kel pergunta li pamodi bu kumenta gósi li. No, no, Afonso papia un kuza muitu inpurtanti. I, Afonso, abo Ora ku da idukason di bu fidju na stranjeru, bu da-l idukason di stranjeru, bu ka da-l idukason di Kabu Verdi. Pamodi bu fidju ta ba skola dentru di kaza, Afonso, toma un, toma un lison li si ki é muitu inpurtanti. Bu fidju dentru di kaza, dentru di bu kaza é Kabu Verdi, Afonso. Bu fidju dentru di bu kaza é Kabu Verdi. Ma ora ki el ba skola é Merka. El é merkanu, el é nase na Merka, el ten dukumentu di Merka, el ten tudu papel, kel di Fransa tanbe si. Dentru di nos kaza é Kabu Verdi, ma ora ki bu sai di nos kaza, nos fidju, ora ki es sai di porta di kaza, ki é dentu di otokaru, é so merkanu ki sta dentu di kaza, é so franses ki sta dentu di kaza, presor é franses, tudu, tudu, diligadu, diretor, kantinus, pulísia, bonberu, anbulánsia, prufesor, i médiku, amigu, pai di kes ses amigu di skóla, kanpu futibol ki es ta djuga, futibol di basketibol, tudu é fransês, trenador é fransês, tudu é fransês se na Fransa, tudu é amerikanu se na Mérka, tudu é olandês se na Olanda, tudu é italianu se na Itália. Ma óra ki txiga dentru di kaza, el ta papia kriolu, ô el ta ntende kriolu, el ta kume katxupa, el ta kume kaldu di pexi, el ta vive dentru di kaza ku se mai ku se pai. Ma si pai ka ten di da-l, pamodi pai kabuverdianu é un pai dizinstruídu, é ka un pai. Nhos oi, Afonsu, N ta faze un pergunta, ki formason ki bu ten? Bu ba skóla? Nau, bu ka forma. Abo bu ten un negósiu la na Bolden Street. Kantu ténpu dja bu ten na kel negósiu déntu di Bolden Street? Bu tenta faze negósiu la na Kabu Verdi, kantu ki es roba-u? Bu tene prubléma ki bu konta-m ki sta na tribunal. E ba faze un investimentu na Kabu Verdi, es roba-l tudu kuza dentu kontentor, ka sabe kantu mil kontu. Kuzê ki ta kontise? Agora ki nu da nos fidju idukason li na stranjeru, el e Afonso, kel-li é muitu inpurtanti ki N sta papia-u li, bu faze grandi trabadju. Fidju di Afonso tudu é formadu. Ami nha fidju ten, ami nha filha é na Kabu Verdi, ki sta na Kabu Verdi, N ta spera ma el ta ben. Ael é formada. Dja tirmina, dja gradua. I se ben pa Merka, N ta spera ma e ta ben, ku grasa di Deus, e ta ben ku un formason, e ta kontinua na se skola pa el bai inda mas. Ago, nha fidju ki nase li na Merka, obrigatoriamenti e ka ta sta djuntu ku mi. Ma ora ki N ta papia ku el na tilifoni, ki se mai di manera ki ta leba-l, el un di kes midjor alunu dentu sala. El e ten ki da un algen formadu. Pamodi? Ora ki nha fidju forma, ora ki stranjeru da bu fidju tudu kondisons, bu fidju é ka kabuverdianu, é ka ten profesor kabuverdianu, é ka ten amigus kabuverdianu, é studa na universidadi di Merka, ou di Fransa, ou di Holanda, ou di Inglatéra. Se profesor, se biblioteka, se nen purtugês é ka ta lê. Tudu kuza ki un mininu ta studa na Fransa, na Suísa, na Suésia, na Dinamarka, na Itália, na na tudu país du mundu, el ta studa kel língua ki ta dadu na se país. Purtugês é sô na Purtugal. Ana, uh, Jens, xa N torna da más un aula li sin. Dudu Autelino Fidju Gomes e Gomi fla, Meu caro amigo, em Cabo Verde o maior, a, a maior parte dos empresários são rabidantes e idênticos aos que vendem nos mercados no, do platô ou outros mercados do país, poucos são verdadeir, verdadeiramente produtores. Xa N da un koza li. Rabidantes di Cabo Verde Obi ben kuzê ki N sa ta fla li. Rabidantis di Kabu Verdi ka ten raforma. Dudu, Otlin, xa-m abriu menti. Djenti, nhos obi vizon di novu mundu. Rabidantis di Kabu Verdi tene un futuru konprimitidu. Rabidanti ta trabadja pa da se fidju kumida, pa da se fidju skola, pa si se fidju ta ser omen da manhã. Mas ora ki ela o el rabidanti, 90 pur sentu di rabidanti o 95 pur sentu é mudjer, é ka omi. Omi é ka rabidanti, rabidanti é mudjer. Nhos obi ben li, mi N konxe ka u ki N sa fala ku nhos li, nen storiador ka ta papia ku nhos, nen sosiólogu, nen es ta bai, es es ten skola txeu. Ami N sa ta fala nhos pé na txon. Nhos obi, rabidanti é mudjer, é mudjer monoparentais ki é rabidanti. Ah, essa, bu fidju é un só, bu fidju é un gota di agu na osianu. Skese kel-la, ok? Skese kel-la. Na, un, na 2 milhon di kabuverdianu, bu fidju é un gota di agu. Ka bu ben pensa si. Bu mó ki sa pensa si? Abri menti, ben. Bu sa ta fala-u na mundu di kabuverdianu, bu sa papia na bu fidju, dentu di bu kasa. Skese kel-la. Kel-la ka sen kiston. Kel-la ka sen kiston, no. Sen kiston é Kabu Verdi, é nason kabuverdianu, é diáspora. É ka un fidju, ou un família, ou dos família, ou tres família. Pamodi, kantu fidju bu ten? Kada kabuverdianu ta pari 3, 4 fidju na Merka. Ki fidju di Merka ki ta papia purtugês, ki ta skrebe purtugês, ki ta ki ta faze algun kuza en purtugês? Ninhun. Na Suísa, maioria ke bo bu ta sta, 99 pur sentu tudu ta bai na lin na sistema suísu. E ka sta studa purtugês. Abo bu pode opta pa opson. Ami N ta papia un poku, je parle un peu français, ah. Yo me hablo un poquito del español. I speak a little bit English. N ta fala kriolu. N ta fa falo português, um pouco de português. Mas kabuverdianu interu ka ta papia moda mi. Ka ten konhisimentu ki N ten, ten otu ki ten más di ki mi, ten ken ki ten ménus. Kiston é global. É un average, un, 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 un medida, un, un, un mais ou menos, un análise. Nu tene fidjus kabuverdianus. txeu imigrantis ki ki é rabidanti. Nau, Daniel Fonseca, imigranti nunka é rabidanti. Bu ka sabe sentidu di kuzê ki é rabidanti. N sa ta da uns aula li ki é pa algen intende. Rabidanti é ken ki ta kunpra pa ba rabende na Kabu Verdi. Un imigranti ki ta manda bidon di stranjeru pa ba bende na Kabu Verdi, el é ka rabidanti. El ta konsideradu moda un enprezáriu. Un rabidante kel ki ta xinês ki ta kunpra koza, kel ki ta ba kunpra, ta ba faze konpra, ki ta sta na Kabu Verdi ta faze konpra na Senegal ta ben, ki ta nen kes gosi dja es ka muda. Rabidante é kel ki ta ta ba kunpra kuza pa ben bende. Imigranti ka ta ba kunpra kuza, imigranti ta vive li, e ten bon kondisons di vida, e ka ta vive di rabidanti. Odja li, e ka ta vive di rabidanti. Mora bo, abo bu ta vive na Merka, bu ten tudu kondisons, agora kuzê ku ta faze? Bu ta disidi na kunpra un koza, intxi un bidon pa bu bende na Kabu Verdi. Abo é ka rabidanti. Rabidanti é un algen ki ta dipende di rabidanti. Bu sta ntende? I kel rabidanti ka ten otu sustentu di vida. Yeah. Sin, i, i empresáriu ta paga impostu. Sin. Abo e sta imigranti ki leba kar oji li. Xa-m splika nhos un koza. Nu tene un prublema gravi ki sta na nos sosiedadi. Tudu kel-li ta ben kaba, el ta ben disfaze. N tene amigu ki tene 4 karu, 5 karu na Kabu Verdi, el ta renda karu, ma el ka ta paga inpostu. Óra ki imigranti ta bai, ta entra kontaktu ku el, el ta el ta paga-l, ta toma karu na Kabu Verdi. El tene algen ki ta ntrega karu, ki ta kuida di karu, ma karu el ka ta paga inpostu. Kuzê ki kel-la sta kontise? Óra ki e bedja, ki e móre, ki e sta bedju, é kel enpreza é ka rizistadu. E ka ten nun raforma relasionadu ku paga inpostu ku nada, purki kel enpreza ka ta paga inpostu. É un enpreza ilegal, é klan. I na Kabu Verdi, óra ku ta fala di un enprezáriu, kel é pa gaju Dudu Autelino fi, fidju Gami. Un enprezáriu ten ki ten sindikatus, e ten ki ten suguru, e ten ki ten finansa, e ten ki ten tudu lisensa, e ten ki ten tudu kondisons pa ser un enprezáriu. Un rabidanti nunka é enprezáriu, pamodi el é ka ta paga inpostu, e ka ten raforma, e ka otu nen suguru ka ten. Pamodi un algen ki ta poi un loja, ki ta kunpra sagris ô bibida, ô ta ta faze galinha pa bende, ten restauranti, kel-li é ka rabidanti. Nton, Kabu Verdi ka tene infrastrutura futuru di kel ki sta li pa anda ku se pé. Purki nos ki é kabuverdianu ki sta na stranjeru, nos fidju ka ta txiga Kabu Verdi. Nos netu inda é pior. Nhos sa ta, nhos sa ta konsigi imajina Kabu Verdi sen imigranti? Djentis, xa N torna ripiti nhos, xa N tra kel gaju li, sini pa pode ka fika gozadu. Nhos sa ta imajina Kabu Verdi sen imigranti? Nhos sta surdu pa N torna ripiti nhos? Ma é sentidu di palavra, é spiritu di palavra. Nhos sa ta imajina Kabu Verdi sen imigranti? Es sa ta ben ten di li un 25 anu, 30 anu. Es sa ben kontese. Sta na era final di imigranti. Pamodi nha fidju, nha fidju tene 15 anu. Di li 20 anu nha fidju ta sta ku 15 anu ku 20, 35 anu. Xa-m da-l más poku, xa-m poi 10 anu. Nha fidju di li 10 anu, el sta ku 25 anu. El ta txal formadu ku se trabadju na Merka. El é ka ten ningen di manda dinheru na Kabu Verdi. El ka ten ningen. El ka ten amor a manda dinheru pa Kabu Verdi. El ka ten ningen. El ka ta manda bidon pamodi el ka ten ningen. Nen ses primu ki nase na Kabu Verdi é pa el ba konxe. Es ka ten afinidadi. El ta fladu asi, óki el pasa féria, kel-li é bu primu. Es ta brinka djuntu, dipôs el ta ben na un mês, dôs mês. Anos é diferenti. Anos nu ben di Kabu Verdi pa Mérka. Nos fidju ka ben di Kabu Verdi pa Mérka. Nos fidju é merkanu, nos fidju é europeu. Carlos Santos, Xa-m fala ku Carlos Santos un kuzinha di si li ki N atxa interesanti. Algen na Kabu Verdi ta kóre di inpostu pamodi é un país ki ka ten kontrolu. Kóre di inpostu na Mérka bo é na undi bu ta para. Abri un lugar ki bu ta bende un ristoranti ku ta bende kumida, bu dinunsiadu pamodi bu tene un ristoranti bu ka sa paga inpostu. Bo é tilivizon, rádiu, jornal, pulísia, bo eli bu ta eli juiz bo kre es ta ka ainda más si bo é imigranti é un disrespeitu pa nason amerikana. Kuzê ke ta faze? Ten txeu kabuverdianu li na Mérka ki ta faze negósiu ilegal. Ami, N ten lisensa, N ten ki ba renova ba lisensa di N bende nha arti. N ta paga pa N ten kel lisensa. I óra ku ten negósiu na Mérka ki bu ka sa ta paga, si kontise un kuza, un kuza, si bu ten ristoranti ki un algen, pur izenplu, kume un kumida, foga, móre. Ki ba djobedu pamodi kumida ke foga, ma kumida ka matal, kumida fogal matal. Ma e kume na ki na un lugar ki bu ka sa paga impostu, bu ka ten ninhun lei nen tax, nada. Ta fladu, e na undi ke kume? E kume la na kel lugar la, e ta ba djobe kel algen. Kuze ki bu ta bende? Tak, tak, tak. Ta djobeu na, e, pamodi ami es ta bai es ta djoben, es ta atxa nha lisensa fideral. Nau, stadual. É stadu di Massachusetts ki ta da-m el. Nha nómi sta la skritu. Alex tal, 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 númeru tal di lisénsa, tal, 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 tal. Ok? Mas un algen ki si abri un ristoranti na Mérka, el abri un ristoranti, el ta bende kumida, ô el ta bende algu. Un algen ta bebe na se lugar, na basement. Kel algen ta da ataki, ta briga, ta da tiru, ta mata. Ta ba djobedu na kel basimentu, mosa ta bendedu. Donu di kaza, kel lugar pode ti fitxa. Na Kabu Verdi, povu di Kabu Verdi konxe ki sistema di Kabu Verdi ka ta garanti-l pa el sta na na sigi lei, nton é un dizórden konplétu. Agora N ta faze nhos un pergunta. Kes tudu tax klan ki sta dentu di praia, N ka fala nhos nem na kumida, nem na bindi grogu, nem na bindi kes, kes, kes lugar la Tchetchênia, tra txapéu, kes lugar ki algen la na Brasil tem un monti di lugar ki ta bendedu grogu, ta bendedu ti droga, tudu kuza, ka sin? Nu nu ta analiza. Nhos pensa, algen ki ta sta na klan, ta kontise un dizastri, algen ta móre dentu di kel klan. Se na Mérka ki bo, bo é ka Uber, bo é ka taxi. Abo, algen ta txoma-u, bu ta apanha-l pa leva-l. Ta da un koiza, kel algen ta móre dentu di karu. Família ta fla, Nah, el é ben buska-nu, el ta faze nogósiu di karu. Mo kel óra dja, mos, abo dja, abo bu vida dja ba ku tasa. Abo dja u ta tilivizon. Abo dja é un afronta. Pamodi, mo, mi N ka se nen kuzê ki ta kontise ku bo. Ki si parse un mininu ki sta dentu di karu, ki karu ka ten suguransa, karu ka ten suguransa, ka ten rejistu, ka ta paga, bo ka ta paga inpostu, bo ka ta paga nada, ki mininu di un branku ki o apanha, ki karu da un prublema, mininu mora dentu di karu. Na undi ku ta para? Bu ka ta Kabu Verdi, nos ka ta diportau nau. Mo, mo, si bu ten kaza di bo ki bu kunpra, kel kaza ta tomadu, ta podu na benda, dinheru ten ki iniminizadu família. Abo bu ten ki a kadia, bu ten ki responsabiliza, pamodi abo bu ta dadu un multa ku ka podi kel. Ke na Europa tanbe é mesma koisa. Gente, nsa sertu ou nsta eradu? Nsa sertu ou nsta eradu? Nsa sertu ou nsta eradu? Na Merka é si, na Europa nka sabe. Nhos ki ta sta na Europa, nsa sertu ou nsta eradu? Nhos responde-m si sta sertu ou sta eradu. Ó Alsa Teixeira, bo bu sa, bo bu sa, bu ka sa ta konpanha live, bo bu sa surdu, bu ka sa ta obi mesmu. Bo ka sa ta obi. Abo, bo nada bu ka sa ta ntende. Nhos obi li. Nu tene un prublema ki sa ta ben, ki ka sa analizadu. Anos nu sta na un país ki é dizenvolvidu. Ma nos kurason sta na un país ki é koruptu. Nu sta divididu. Ma kel é nos, é ka nos fidju. Nos fidju ka pode ben karega nos krus. Gente, sa ta fala nhos kuza muito profundo. Ninguém ka ta fala nhos kel-li na live. Anos nu tene un krus ki é Cabo Verde riba di nos pó, nu tene Cabo Verde dentro di nos mente, mas nha fidju ka ten Cabo Verde na mente. Nhos responden tudu imigranti li. Bu fidju ten Cabo Verde na mente? Nau. Bu fidju ka sabe kuzê ki é Cabo Verde, sabe nomi di Cabo Verde, el ba Cabo Verde el pasa féria, el pode ti ta papia kriolu. Pa bu ten Cabo Verde na menti, bu ten ki ten kel sentidu di kultura, di ábitus, di kustumu, di dumíniu di karaterístika di un kabuverdianu ki kakerada, ponta pé, sanha na bo, sosiedadi maxista, tudu algen ta djuga bóla djuntu, djuga karanbóla, ba mar, faze tudu. Bo, nos fidju ka ten ninhun di kela. Nos fidju ten un idukason amerikana na skola i na rua, so dentru di kaza ki mo kaza di nha fidju ki se mai kaza ku merkanu. Ele ten un padas di Merka dentru di Kabu Verdi, ka e ten di Kabu Verdi, ma e ka ta papia kriolu, e ta ntende kriolu, ma e ka ta papia kriolu, pamodi tudu é na inglês. Se se filmi é inglês, se múzika é inglês, se dezenhu animadu é inglês, se prugrama di di tilifoni, di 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 playstation, tudu kuza ki ta pidin tudu é na inglês. I kel ki sta na Fransa, na Suísa tanbe é mesma koisa. Nton, nu tene go kel Kabu Verdi ki sta la, ki anos nu ben del, kela ta ben kaba pa no, pa no, pa no ta bedja. Nos fidju ka ten kel ki no ten. Nton, nos krus é ka di nos fidju. Nos fidju, sin ki anos dja nu bedja, e pode pa pou na kaza di bedju, o e ranja un lugar na se kaza, e se kuida di bo. Pamodi e ta ranja un mudjer merkanu, pa el é merkanu. A minha fidju, acho eu, é ka sa ranja ku algen la na Kabu Verdi. Acho eu. Ma tudu é welcome. Pode ser guineense, japonesa, ou rasa ki for. Ma N ka sa ta odja nha fidju ku tudu mudjer na mundu pa el aranja un mudjer la Kabu Verdi, si el nen Kabu Verdi el ka sa ta bai, nen amigu el ka ten la, el é ka konxe la, el é ka ta ntende la, el é nunka, el nada el ka sabe di la. Ah, é, é difísil, el pode ranja mudjer na tudu parti di mundu, sima el pode ranja na Kabu Verdi. Ma dentu di Merka, na skola é so merkanu, se universidadi é so merkanu, el ta papia so ingles, Aí el estuda só na inglês. El é ka ta skrebe na kriolu pa el sta na Facebook ta text un kabuverdiana. Nton, ó, só se un kabuverdiana ki sta li na Merka, ki ta papia inglês ki é pa text. Ma se el skrebe-l na kriolu el ka ta ntende. El é ka ta lê kriolu, el ka ta konprende kriolu. El é ta konprende kriolu si bu papia ku el alguns kuza. Nton, kuzê ki ta kontise? Nu tene es prubléma li. Nu tene nos kria dja é ka kabuverdianu. Agora N ta tirmina live ku kes pergunta li. Kabu Verdi ta konsigi vive sen imigrason? Nhos risponde-m. Ami N ta fla-u nau. Si bu sta di akordu ku mi, bu da dedu pa altura. N sa ta leba nhos pa tautolojia di Aristóteles. Internet sta lentu, ma N kre obi nhos. Si nhos sta di akordu ku mi, nhos da dedu pa altura. Kabu Verdi ka ta vive sen imigrason, sen imigranti. Nhos risponde si N sta sertu o N sta eradu. Gentis, Kabu Verdi ka ta vive sen imigranti. Fogu ka ta vive sen imigranti. Brava ka ta vive sen imigranti. Kabu Verdi ka ta vive sen imigranti. Agora, pensadu no mesmu rasiosinu, di li 20 anu, 30 anu, 20 anu, N ta ba raforma, ami nha filha ta ben. Ami nha mai dja móre, nha pai dja móre, nu tene txon la, nu tene kel-li, nu tene monti rikéza na Kabu Verdi, asin. I N ka sai mó ki ta ba fika, pamodi kel-la N ka sen pensa nel. Ami N ka sen pensa na kuzê ki sta ba fika la. Agora N ta faze nhos un pergunta, digo, Ó Essa Araújo, komu bo bu interfere li si bu fidju ka ten ningen de manda dinheru na Kabu Verdi? Risponde-m, N sta sertu ô N sta eradu? Si N sta sertu, da dedu pa altura. Gentis, essa, si N sta sertu, da dedu pa altura. Bu rostu ta parse. Bu fidju. Ten algen de manda dinheru na Cabo Verde? Konxe algun algen na Cabo Verde pa manda dinheru? Dja nhos odja? Agora, o ki é inkrivel, é ka ta manda dinheru pamodi sementi é ka menti di nos ki nu ben di pobreza. Ka ten un imigranti ki se fidju ta vive na pobreza na diáspora. É verdadi ou mintira? Nos fidju ka ten leti, ka ten papa, ka ten kumida, ka ten kama di deta, ka ten skola, ka ten se, ka ten se doutor, e ka ten seguru. Na stranjeru tudu mininu ten tudu kuza. Ti algen grandi ki ka ta trabadja, ta dadu ki foi un mininu ki nasi na Merka ou na Europa, e, si, kre, si mai ka podi, stadu ta responsabiliza. Si for nton bu ta paga. Ah, mininu na Cabo Verde é ka si. Nton, kes mininu ki nasi li, es ka ten nada ku Cabo Verde. Kel é sugundu live di oji. Imigranti é inimigu di Cabo Verde. Nhos obi? Imigranti é inimigu di Cabo Verde. Imigranti é inimigu di Cabo Verde. Pamodi imigranti ka sa faze nada pa ses fidju ten na Cabo Verde. Pamodi si abo ba so féria, bu fidju go, abo kuze ku kria, abo poi raiz, abo bu planta pa bu fidju bai. Abo si ba so kume mininas na Cabo Verde, ku bebe, ku paródia, kila ku sta da bu fidju pa ba Cabo Verde. Pamodi eransa di bu mai, ami N ten eransa di nha mai. Nu ten txon na mai, nu ten txon na Santiagu, nu ten kaza na Praia, nu ten kaza na mai, nu ten txon la Bovista. Nton, ami nu tene un valor, N ka sabe kantu, pode ser milhons, más di 5 ô 6 milhon, mi N ka se kantu. Agora mi N sa ten para pa pensa na milhons ô na rikezas ki nhas pais dexa-m di eransa. Nau. Nha fidju ka sa pensa kela. Kela ta diskutidu, lei ta ben djobedu, kela é di kaza. Nha fidju kuzê ki ta fla? Na, ami na Kabu Verdi i é midjór si N bende kes tudu txon li, N ta ten un vida, N ta ten un skóla, N ta ten un enpreza li, N ta ten tudu. Nha fidju ka sa konstrui di bazi pamodi el é ka ta sta na Kabu Verdi, el é ka kria la. Agora mi, N ta ten orgulhu di N ba Kabu Verdi pa N ta lida ku tudu algen purki N ten paxénxa. Mi N ta papia kriolu, N sabe mó kriolu é koruptu, é bandidu, é aldrabon, é tudu kuza. Nha fidju, na Kabu Verdi, el ta ba kria un enpreza, es ta kumesa roba-l, el ta kansa, el ta ben na dos dia. Pamodi mesmu algen ki ta trabadja ku el, ki sa ta da-l dor di kabesa, el ka ten tenpu. I é ka so nha fidju, é tudu fidju. Nton, dinheru di imigranti, na kel mesmu rasiosiniu, di li 20, 25 anu, dinheru di entra Kabu Verdi ta reduzi. El ta reduzi ti ti txiga na zeru. Nhos obi li, pa N torna ripiti nhos, di li 20 anu a 25 anu, xa N pô-l, di li 20 anu a 30 anu, di ki dinheru sa ta ben reduzi, pamodi bo, ami N sa manda dinheru pamodi N tene algen di manda, ma nha fidju ka tene algen di manda. I ami óra ki N raforma, mi nha raforma, nhos obi, nhos risponde-m, abo bu raforma é pa bo ô é pa algen na Kabu Verdi? Gente, nhos risponde. Kel-li ta faze-u pensa, ka? Pamodi abo si bu amora na Kabu Verdi ku bu reforma, e, abo bu ten ki dividi reforma, pamodi dja bu ka sta na stranjeru. Abo si algen, si bu primu ou bu familia sa ta meste un garafa gás, bu ten ki da-l. Si abo ta sustenta, bu ta ten prublema pamodi propriamenti si bu sta na fogu, imajina, abo é un omi di 70 anu, Si da un dizastri ku bo la fogu, kontise un prubléma, bo bo mo ki ta sai di fogu, si nen avion ka ten, ka ten ivakuason, abo si na ospital di Praia ka tene kondisons di tratau, mo ku ta ben Merka, si avion ta ben Merka, se un bes pa semana, dos bes, mo ku poi ti txiga, mo bu ta bu ta mori antis di kel primeru sokoru dja bu mori. Ki bedju, abo algen bedju ten medu mori, ki bedju ki sa ta mora na un koi, ta ba féria, Ora ke bai ta sta nun lugar ka ten transporti, ka ten nada, e ta tene un prublema, e ta fika trankadu, ma e ta konsigi salva, e ta ben Merka. Ma e ta ben, e ta ben, ta mori, e ta salvadu. Sta algen ka ta Kabu Verdi mas. Se bai e ta ben mas faxi di ke bai. Pamodi Kabu Verdi ka sa ta priparadu nada pa futuru. Emigranti, nhos skese. Emigranti ka ten saúdi na Kabu Verdi. Emigranti ka ten suguransa na Kabu Verdi. Bu ta rasebe, es podia mata-u dentru di kaza ku bu dinheru. Si es odja-u ba banku ku labanta dinheru, ke sabe ke bo é bedju di 70 anu, bu tene 1000 kontu na kaza, es ta mata-u rápidu. N ten razon ô N ka ten razon? Algen, ma kel-la é atual, futuramenti é pior. Pô mizéria ki ta faze kriminalidadi. Nhos fla si ten razon ô ka ten razon. Si bu tene 70 anu, un algen sabe ma bu tene 1000 kontu na kaza, kuzê ki ta kontise ku bo? Es ka ta mata-u pa es toma-u el? Nhos responde-m, nhos. É lójiku. Pamodi ka ten suguransa. Ami na Mérka, go kenha ki ta ben mata-m? Ami N ka ta sta na droga, ami N ka ta sta na tráfiku di arma, ami N ka ta sta na paródia, ami N ka ta ba lugaris ki ta sta so prubléma. Mi é suguru, si kre, ami N sta li si si kre N ta deta li na txon ti manhan. Pulísia ta ben djobe-m ta fla-m si, Why are you, why are you sleeping here? N ta fla si, no, bikon pamodi N ka tene kaza, N tene prubléma. Ta fla, no, para, N xa leba-u shelter. Shelter é kes lugar ki ta resebe algen. Xa leba-u shelter, la bu ta deta tudu dia ti ki o dia ku rezolve. Tenta na prugrama, nu ta ben oia manera di es ta ben prugrama mesmu ku ta sina papel. Bu ta durmi la, durmi la, durmi la, durmi la, dispôs es ten da-u un kaza, un kantu pa bu entra, pa bu amora, pa bu fika. Kaba es ta da-u karton di kumida, di tudu kuza. Agora na Kabu Verdi, kuzê ku ta dadu go? Bu ta dadu manduku ki bu ta dadu ki algen ta ba salta-u si é ma bo é imigranti. Si bo é imigranti, bu sta riba kaza ku un kordon di oru detadu riba di bu kaza na terseru andar, si si algun algen bandidu sta li dibaxu, sabe ki bu sta detadu la na terseru andar, bu tene uma kordon di oru, es ka ta bira omi aranha? Nhos risponde-m. I si es ka bota-u di la di riba pa dibaxu, para alén di toma-u, es bota-u dentu di kintal ku ta kai la dibaxu, pamodi ka ten suguransa. Gentis, el é live ki N ta faze é live idukativu. Ami N sa ta abri povu menti. Kel kuza di stadu di stadu stadu nasional i é, é, é nomi podu ô ka podu, nos tudu tene konsiensia di kuzê ki é Kabu Verdi. I nos tudu nu debe pripara pa épukas di ileison, pa épukas di kanpanha. Nos tudu nu sta ta trabadja pa un Kabu Verdi midjór. Pa un Kabu Verdi midjór sta na nos menti. Nton, di gósi li pa no ta odja kenha ki nu tene, ki pédra ki nu tene pa nu poi na lugar. Pamodi kel pédra ki sta ka pode fika na lugar. N ten razon ô N ka ten razon, gentis? Tudu imigranti. Ulisses ka pode fika na kel lugar la más. N ten razon ô N ka ten razon? Nhos ki ta da dedu li si nhos risponde. Ulisses Correia Silva ka pode fika na kel lugar la más. É ka di se mai, é ka di se pai, é ka erda-l. É podu, é ta tradu. Se bu eransa, bu pode rebenta bu eransa kuze ku kre, ma abo Kabu Verdi é ka di Ulisses, e pode troka nomi di stadiu. Ulisses, obi li Ulisses, bu pode troka nomi di stadiu, bu faze kuze ku ten di faze, bu intxi di dinheru, bu faze kuze ku ten di faze. I lenbedoris ki ta apoia-l, nhos ta ben sufri tudu, pamodi nu ta faze fotu di nhos tudu. Nhos ta lenbra Carlos Veiga kantu ben ku Kalu, ku kel boneka di Kalu? Nhos ta toia Carlos Veiga gosi li? Na undi Carlos Veiga? Tudu kes algen ki sa apoia Carlos Veiga, tudu fika kaladu, ka mete ses rabu na kuza, desmarka. Nhos ka sabe Carlos Veiga. Nhos obi li. Nhos ka sabe Carlos Veiga. Carlos Veiga de desaparece. É pode ben parse la próximo campanha para presidencial. Na época de campanha, está sai tudo de branco. Kel ki perde, durante ano inteiro, agora Zé Maria Neves só dá show. Zé Maria Neves, vai ter show. Dá show, continua. Primeira dama, nhos dá show. Está nhos bonito. Vai ter show. Hora que tá correndo, nhos ta odja ki nos kabuverdianu, nos ki sta na live, nos é más inportanti di ki nhos. N ten razon ô N ka ten razon? Anos na undi nu bai, anos é kel mé. No nu ka votadu, nos nu sai pa nu trabadja pa Kabu Verdi, é nos krus. Gentis, nu ten amor pa Kabu Verdi ô nu ka ten? Tudu algen ki ta ama Kabu Verdi, ke pa kóre ku kes algen ki ka sa ta sirvi pa da dedu pa altura. Primeiro é Ulisses, que lá que está poder de nós. Corre com Ulisses. Muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia. Tudu kabuverdianus. N ta dizeja ki nhos tudu ta ten un ótimu dia. Nhos konpartilha es live li pa tudu algen ten asesu, pa nu pode kóre ku Ulisses Correia Silva, pamodi di kela nu ka meste más. Nhos konpartilha-l, konpartilha, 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 tudu algen li sini, konpartilha, konpartilha. Anos nu ka sa nporta ku sida, ku, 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 ku stádiu nau, pamodi stádiu sa distraí-nu. Si Ulisses ten puder di poi nomi, el pode poi nomi, el poi nomi di di Xubenga, e poi nomi di Juana, e poi nomi di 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 di, di Cabaré, e poi nomi di kuzê ki e kre. Se se ten puder kela, si nu ka pode tadja, si nu ka pode tadja kela, ma nu pode go tra-l di puder. É li ki sta power. Dja nhos intende? Si tudu mundu dja intende, pa nu fika li ben klaru, Ulisses pode troka nomi, e faze kuzê ki e kre. Ma Si nu ten puder go di tra-l, kel-la dja si kre e kre o e ka kre, si nu pode tra-l, nu ta tra-l i e ta sai. É pur isu ki é pa nos tudu djunta na un só vós, na un só spiritu i na un só nason. Kabu Verdi é di nos. Thank you, thank you. Kel troka di nomi pa Pelé, kel-la é poi un mortu Un mortu ki nega filha. Nton Ulisses sa ta ntera ses korpu, ses alma ta julgadu na tribuna di povu. Ses skritura, ses konbersu ta nteradu i nbrudjadu la kobon. Norberto Tavares dja fazeba profesia. E poi Pelé ki sa ta ki nteradu, ki faze tanta putaria, ki di kanser, di tudu koiza ki se filha pasa, e nega fidju, e poi stadu, e sa ta pol pamodi e kre pol, nton e sa ntera se propriu kabesa pamodi spiritu dja fala. N ta dizeja nhos tudu bo noiti, nhos tudu bo tardi, nu da un viva a imigranti, viva a imigranti, viva a nos fidju ki nasi na diaspora, ki ta liberta, ki ka ta karega kel krus di disgrasiadus, di koruptus, di bandidus, di omens ki ka ten amor a nos povu, nos fidju e merkanu, nha fidju e merkanu, bu fidju e europeu, nha fidju e merkanu, bu fidju e europeu, nos fidju é merkanu, bu fidju é europeu, nos fidju é merikanu, nos fidju é europeu, nos fidju é merikanu, nos fidju é europeu, nos fidju é merikanu, nos fidju é europeu, anos é europeu, anos é merikanu, anos é europeu, anos é merikanu. Merka ki ta da-nu kumida, Europa ki ta da-nu kumida, Europa ki da-u trabadju, Europa ki da-u saúdi, Amérika ki da-u saúdi. Ulisses tra-nu tudu, Ulisses kaba Kabu Verdi, Ulisses distrui família, Ulisses tra-nu avion, ma Amérika ka dexa-nu, dexa-nu na mizéria. Amérika ka dexa-nu, ka dexa-nu na mizéria. Europa ka dexa-nu, ka dexa-nu na mizéria. Ulisses tra-nu avion, Ulisses kaba ku TSV, Ulisses bende aeroportu, Ulisses bende mar, Ulisses bende mai, Ulisses bende pai, Ulisses bende fidjus, tudu di Kabu Verdi. Nton, djentis, nos fidju é merikanu i nos fidju é europeu. Kel kantiga li ki N kanta é un kántiku spiritual di un povu ki sai pa salva se povu. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti. Muito boa tarde. Ki benson do Senhor ta reina na kada um di nhos, ki luz di Spiritu Santu ta reina na nos spiritu, pa nu ten luz e lucidez mental, spiritual e emocional. Viva Cabo Verde ki nu tene na nos kurason. Ninguém ka ta tra-nu kel ki nu tene na nos kurason. Cabo Verde sta na nos kurason. É ka di ninhun polítiku. Cabo Verde é di nos. Kel-li ka ten ningen ki ta tra-m Kabu Verdi di dianti di mi. Es pode mata tudu ki sta la, má mi, Kabu Verdi é di meu. N ta móre pa Kabu Verdi. Nu sta li ta luta pa Kabu Verdi. I Ulisses ten ki sai. Úniku prubléma é tra-l. Pamodi kel-li ki é grandi prubléma. Ulisses ten ki sai. Ulisses ten ki sai. Rua Ulisses! Rua Ulisses! Rua Ulisses! Kel é spiritu! Rua Ulisses! Rua Ulisses! Rua Ulisses! Rua Ulisses! Rua Ulisses! Gentis, é Spiritu Santu ki sa ta opera. É ka mi. É ka mi. N ka pensa-l. Nen N ka skreve-l, nen N ka strategia-l. É puder di Deus. Muito boa tarde, ki Deus ta bensua nhos. Thank you, nhos kompartilha go puder di Spiritu Santu. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.